इस वीडियो को ज़रा गौर से देखना। This video is for regarding information purpose. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी जो भी AI content से वीडियो हम लोग YouTube में, Facebook में डालते हैं, तो YouTube ने क्या किया कि नया पॉलिसी चेंज किया है उसके ऊपर। जो भी हम लोग AI content से कुछ पोस्ट करते हैं, अगर वो रियल नहीं हुआ तो वो मोनेटाइजेशन पॉलिसी में नहीं आएगा। जितना भी कर लो AI से, वो मोनेटाइज नहीं होगा, यानी पैसा नहीं मिलेगा उसके ऊपर। तो ये एक अच्छी बात है। अगर आप कंटेंट बनाना चाहते हो तो खुद का कंटेंट बनाइए, खुद का वोकल यूज़ कीजिए, खुद रिसर्च कीजिए, खुद हार्ड वर्क कीजिए। Te jigune jigune copyright guri guri mone gorone ami YouTube-ottun, Facebook-ottun tenga hamei paribong, se dinno pure jalloi de, se ekkan gom jinis. Ama Changma video gun do nigiliyo no tangoron, ek dagi bana bacche thanne mane hi hoide, bana video bo homole release obo. Release ole ami sibe copyright guri guri ami tenga hamedong tarattun age. Te somehow se mentality ani bad dena goroj age ama Changma gunor. Illiteracy Chakma dancer jibe ama sigon sijibo naje gom najelloi Sony TV chance peye te dancing reality show. Te jekkani video performance gocche, iye mane dance performance gocche, Sony TV live-ot, sini hi gocchon, ek dagi copyright guri guri tara upload don. Se to nijo jador bodnam no nei. Ekko emba ama sigon siji, ama Changma jador nang ojol guri delloi, nak ojol guri delloi, buk ojol guri delloi, eh? Te hi hoide se content ani sekkuri sarana do je thik noi mui mone goronge ai. YouTube-ot aro sagor producer-e bej bej guri ham guri lakkun parapang, main reason olode copyright. Ikko video YouTube-ot nigili tore se purut guri ami hi hoide Facebook-ot dali di oi. Posur manuccho sekkuri mon hada hadi, mane te hoijonore mana guri, eh? Te somehow amar se mentality gan, se tendency gan bad dena goroj age, sin do gom hachchek noi do. Changma ijebe, Sakko jat ijebe, Buddho jat ijebe amar se suri samari sini do no saje. Sini do ege je Mir Jaforor dolunor akkol ai sini. Ekkan hoda agede bo, thagode thagode ikko manujo loge judi tui dor dagedo loge thacche, ui dagedo hacche kebo toi, tui sedekke nai. Te muiyo mone goronge se iye, se video gun sekkuri dena thik noi, se jador reputation oro bepar age, jemon Tracy te nije ta Facebook wall-ottun mane post guri pede, jigune jigune sekkuri Facebook-ot iye Sony TV live-or je dance video gun agon upload gocchon, sigun ekka habido guri siyen mane.